Opowiedział mi kiedyś mój starzyk jedną pogodkę. Ło babie, kiero okropnie chłopa rada widziała. Ona mu od rana do wieczora wdycki naokoło prawiła. Chłopeczku, boroczku, już tak rada cię widzę, żebych a i umrzeć za ciebie chciała, gdyby było trzeja. Furt a furt to samo. Wiedzieć się też chłopisku chciało, jakoby też to tak na łozaj wyglądało, gdyby przyszła taka doba, żeby za chłopa umrzeć było trzeja. Prawi rozbabie. Śniło mi się wczoraj w nocy, na 12 młodszy ćwierci, i że przyszedł ku mnie anioł śmierci. I oznajmił, że dzisiejszej nocy umrę, bez wszelakini mocy. A że to było we czwartek i na miesiączka pełni, na łozaj się to spełni. No ale to mnie zaś tam jeszcze bardzo nie rusi. No dyć, każdy kiesi roz umrzeć musi. Je inszowieckie romie mierzi, bo ja mam w Ameryce ujca, okropnie bogatego, kiery tam mimo potomstwa niejakuśckiego. I ja mam kiesi po nim 6 koło dziedziczyć. Toż na łozaj na to mogę liczyć. Jene, jak umrę, toż mnie żol przeniko, bo już nie dostanę ani fenika. Żonka jakoś nie prawi, i oby za ciebie umrzeć rada. Jene stoi z łodewżitą gębą, z wybleszczonymi oczami i szkrobie się za uszami. No, wiesz, chociażbych a umrzeć za ciebie chciała, jako chcidycki prawiła, nie wiem, jako też to zrobimy, jako tą śmierć łocyganimy. Kiero przychodzi po człowieka z kosą, z jedną nogą bosą. A, na to je krótko rada, prawi chłopek. Ty legniesz do łożnicy moi, ja zaś do twojej. A śmierć, kiero mojeny jedno oko, nie będzie zaś tak zazierać głęboko. Sznupać nie będzie, ja zostanem, a zaś jakiś tam babsko dostanem. No ale żonka się jakoś na śmierć nie rychtuje. Furt stowo po kątach, a łup łakuje. Wieczór, jak się bierze legać, dzwoni zębami, usnąć nie może, jene żyko po cichutku. Będziesz mi też na pomocy pomóczku. A jak przyszła nocy połowica, to żonka gorączkuje jako suchotnica. Chłopek zaś pomaluczku z drugiej łożnicy stowo, białą łoktuszą się łodziwo i z wyciągnionymi rękami kurzące się pomyko. A jak godziny wybiły 12 na wieży wysoko, żonka odewrzyła jedno oko. Naroz się dziwo, że śmierć ku nie wyciąga ręce, toż wrzeszczy w tej ostatniej męce. Śmierciczko najmilejszo, tyś się omyliła. Tak sprawa nie bierzi, to jejo baba, a mój chłop w drugiej łożnicy leży. Tak oto było z tą babą. Dziękuję.